Xu na, xu na, thib npais koj cov pum no koj pum li cas? Khaws cia kuv tau saib zoo thiab ua tau. Yog tam kuv xav mas tseem muaj qhov twg kuv txob los thiab. Ces muaj nqaij thiab, ces nws muaj ntshav thiab, ces muaj cov siab cov, cov tawv thiab cov tsuav cov do ces lawv thiaj rau kuv, kuv tsis rau. Yam uas qhaj tsis tau yog tsi? Yam qhaj tsis tau yog yuav tsum rau qhaj thiab rau. Xav tias ntshe txoj nyuv no yam qhaj tsis tau. Tsis, koj tsum rau, npais yeeb hu rau thiab nws thiaj tsis phem. Txoj nyuv aub ntev 8 mev na mas. Tsis txog. Txoj nyuv ko hu nyuv tsi los? Mus tej yus pum ntau tiav tas los yom, nej muab hu nyuv tsi? Nyuv ntxwm aub. Nyuv ntxwm aub. Ib pliag lus Meskas lawv tias hot dog. Cov liab liab lawv muag tej mas cov tid mas kuv xav tej mas tsum yog hot people tej. Cov liab liab. Meskas puas yog hu tias hot dog na? Tseem ceeb, cov no thiaj tseem yog cov hot dog yam koj hais tias. Tsis yog, lus Meskas mas. Es twb nyuv aub ces yog niag qhaub cai phiv, aub twb dog ne yog. Txog twg Npiab? Koj hliv los?